Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ, November pa 15 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 29. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 29. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e leh, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ htawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ-oꞈ. Yehˬ teˇ yehˬ ve yehˬ k'aw ji lo awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ geh mui taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ maˇ yaw yaw-e te leh joˇ-ehˍ te mui taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ lawˉ peuˬ k'oˆ tawˆ la ve, yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇhanˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ Yoˇhanˬ-oˬ, nawˬ a pa neˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o, nawˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ baˬ laˇ. Yehˬ k'a yaˇ htaꞈ nawˬ chiˇ baˬ ve yoˬ law k'o, a pa neˬ ve yehˬ teˇ pawˆ k'aꞈ taˇ k'awꞈ la, nawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ leh tawˆ-e loˬ tehꞈ, awˬ pa chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ Yoˇhanˬ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi mehˆ g'uiˬ sho te hawˍ kaˆ meuˬ leh k'oˆ piˇ ve, A pa kaꞈ, neˬ e-a kaꞈ, a viˉ paˍ kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a pa nawˬ leuˆ yuˬ k'oˆ laˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hawˍ taˉ leh yehˬ hk'aw lo tawˆ-e ve yoˬ. Awˬ yanˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ ve leh, yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te toˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ hk'e yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ, chaw shehˆ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Chaw shehˆ g'aˇ tawˆ la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a jaˇ ve hk'e le, kaˇ chuˇ shiˍ kaꞈ hkawˇ-e k'ai ve hk'e le, teˇ pawˆ tiˉ hawˍ kaꞈ hawˍ tawˆ la leh, k'aw jaw hk'oˆ lo yaꞈ-e leh, chaw oˇ ve shehˆ g'aˇ htaꞈ yawˇ boˆ k'uˉ ve yoˬ. Boˆ nu piˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ hawˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ, chaw oˇ ve shehˆ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a leuˆ yuˬ-a ve teˇ yanˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a baˬ taˉ htawˇ, yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ te g'a taˉ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e leh a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ caꞈ naꞈ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ htawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, ngaˬ hkuˉ te ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ, hkuˉ te ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh ca na la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le ve co ha ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve co ha maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a suh tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ ve maˇ k'oˆ, co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw k'o htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh, maˇ yonˍ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve teˇ yanˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 23 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi k'oˆ kaꞈ yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ nyi le le kaꞈ a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw chi ve htaꞈ maˇ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ g'a le. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ baˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 57 te leh 62 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 59 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve lehˬ ngaˬ ve Awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ caˇ tuˬ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw suh teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ ve yehˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ taˉ tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ kuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve law le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ pa, awˬ e, awˬ miˇ, awˬ yaˇ, awˬ viˉ, awˬ nyi, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a baˬ taˉ tuˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ baˬ k'o, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn Eˍsaˍtaˆ Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, nawˬ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ baˬ taˉ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ baˬ taˉ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ baˬ taˉ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ nyi teˇ nyi chaw 150000 awˬ leuˉ g'aˇ suh chehˇ ve le. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw 150000 g'aˇ hpaˆ hk'e suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Suh k'ai chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ taˍ ve, maˇ yonˍ taˍ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca cawˬ tuˬ le. Co ha hk'aˬ nyiˇ maˬ mehˉ k'ai chehˇ tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ 21, 19, 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Miˬguiˬ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve co ha ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, yawˇ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ g'a te tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma pa la tuˬ awˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve co ha G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e venˇbaˆ te leh awˬ yanˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e shiˍ caˇ leh awˬ yanˇ ciˍ maˇ hkehˇ. A shu te k'o chi venˇbaˆ hpehꞈ ve, a shu haꞈ yuˬ k'o chi awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, mehˉ k'ai taˍ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ ca tuˬ pon leh bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇnaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇnaˆ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ tanˬ leh to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ, aˬ htoꞈ ma te le k'o, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ piˇ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ jawˇmawˇ leh yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ caˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ g'a caˇ. Chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ maˇ g'a caˇ, maˇ g'a dawˬ. Niˉnaˍveˍ venˇ jawˇmawˇ lonˉ tawˇ shaˍ piˇ ve hkawˇ htaꞈ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ leh, caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a ponˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yoˇnaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11 k'o, Niˉnaˍveˍ venˇ lonˉ chi ve hk'aw chehˇ taˍ ve, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ 320,000 g'aˇ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ ma sheˉ lai tuˬ ve le tehꞈ Yoˇnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ 320,000 g'aˇ chehˇ a ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hk'e le, laꞈ sha laꞈ mehˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve, awˬ hpu awˬ na kaꞈ maˇ shiˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ na g'a g'a ve, co ha teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yoˇnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui g'a awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ peuˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chi baˬ taˉ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh chi pun ha pun ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma pa la tuˬ leh G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a tuˬ yoˬ. Kaˇlaˇ hpu bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ George Whitefield yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, kanˉ maˇ te-o ve caꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ tuˬ dawˇ pawˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ k'ai leh oˇ kaˬ lo bon hkawˇ ca maˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ ca maˍ ve teˇ yanˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. A shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, bon hk'a jehˇ zuhˆ maˍ taˉ leh k'oꞈ-e ve, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ ceˇ. Shinˉ nyi awˬ yanˇ htaˇ yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon maˍ ve yoˬ. Bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon maˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Tawˆ la leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Shaˍ lonˉ-oˬ, ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ awˇ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ shu mawˇ htaꞈ hk'awˇ leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ca hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ laˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw dawˇ pawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ ve nyi ma k'awꞈ pa la leh yaꞈ nyi nawˬ geh lo laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca haꞈ yuˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve, chaw yaˇ nyi ma pa tuˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ ve htaꞈ pa taw, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, bon lawˬ chehˇ ve, bon maˍ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ maˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ maˍ ve htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ hto laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ htawˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve hpiˆ ve maˇ cawˇ ve maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, kanˉ te g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ cawˇ ve kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ law duˬ law hpu law shi law, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ la ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ pa taw nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ yuˬ mehˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui ve a naˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yaˇ cuˬ shi hpuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te k'ai ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ tiˉ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Maˍ haꞈ shehˇ haꞈ ve k'oˆ haꞈ yaw haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh yawˇ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.